Хәлыбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Аԥсни уи анҭыҵи имҩаԥысуа ахҭыс хадақәа шәзеиҭарҳәоит ажәабжьқәа рредакциа ажурналистцәа. Сара уи амҩаԥгаҩ Фатима Џьапуаԥҳа. Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Аԥсны Жәлар Реизара адепутатцәа еизамҭанытәу реилатәараҿы акрызҵазкуа ақәҵарақәа рыдыркылеит. Гәылрыԥшь араион Каци қыҭан ацҳа ҿыц хҵаны ахархәарахь ирыҭоуп. Абылтәы ахәԥса ҩаԥхьа аҽаԥсахит, уи зыхҟьаз ҭырҵаауан ҳкорреспондентцәа. Ԥхынгәымза 5 рзы Каман ақыҭан иҭахаз рҩызцәа ргәаладыршәеит аветеранцәа. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа Ареспублика Венесуела Ахада Николас Мадуро амилаҭтә ныҳәа Ахьыԥшымра амш идиныҳәалеит. Ахақәиҭразы иҳамоу абзиабареи уи азықәԥареи ҳажәларқәа еиднакылоит. Боливариантәи Ареспублика Венесуела Аԥсны ахьыԥшымра раԥхьа иазхазҵаз иреиуоуп. Уи ала аиашьаратәи аиҩызаратәи зыҟазаашьақәа руасхырӷәӷәа шьҭаҵоуп ҳәа азгәаҭоуп адныҳәалараҿы. Аслан Бжьаниа Николас Мадуро изеиӷьеишьеит агәабзиара ӷәӷәа, аҭакԥхықәра зцу аҳәынҭқарратә усқәа рҿы алҵшәа бзиақәа, Венесуела ажәлар аҭынчра, аманшәалара, аизҳазыӷьара. Имҩаԥысит Аԥсны Жәлар Реизара адепутатцәа еизамҭанытәу реилатәара. Адепутатцәа ахәаԥшит ҵыԥхтәи абиуџьет анагӡашьазы азакәанопроект. Ақәҵара рыдыркылеит Риҵа апарки Афон аҳаԥи рҟынтәи билеҭ цыԥхьаӡа 50 мааҭ ахыхны Очамчыреи Тҟәарчали рраионқәа рбиуџьетқәа рахь ирышьҭларц. Жәлар Реизара амшхәаԥштәаҿы иқәгылаз зынӡа 20 зҵаара инареиҳаны. 5 сааҭк ицоз аилатәара аҟынтәи Амра Зарандиаԥҳаи Ҭемыр Гәагәахьиеи. Жәлар Реизара адепутатцәа аҩбатәи аҵыхәтәантәи аԥхьараҿы Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьреи Аԥсны иахьаҵанакуа аибашьратә еидысларақәеи рветеранцәа рзы, Аԥсны жәлар рмилаҭ хақәиҭратә қәԥареи рзы азакәанқәа рыдыркылеит. Ветеранк иаҳасабала, командирк иаҳасабала, сҩызцәа рыхьӡала, шәызегьы иҭабуп ҳәа шәасҳәар сҭахуп, абри азакәан аветеранцәа ирызку азҿлымҳара аарԥшны абас шәахьазныҟәо. Избан акәзар, иахьа аибашьҩы иахьатәи ҳаԥсҭазаара аҿы илиршаз даараӡа ирацәоуп. Иахьа абри ҳаилатәарагьы зыбзоуроу дара роуп. Абри ҳхамышҭроуп, ҳазегьы иаҳҭахыз акакәын, иахьа ахақәиҭра иҳамоу, иаҳзаазгаз абарҭ ҳхамышҭроуп. Иахьа ари азакәан зынӡаск еиҿкааны ибзианы иҟоуп ҳәа усгьы иаҳҳәаӡом, иагу иабзоу ыҟоуп. Ари 30-гьы шықәса ҵит. Иахьа аветеранцәа иҳагу ҳҩызцәа, ҳашьцәа аибашьра аамышьҭахь иԥсыз даараӡа ирацәоуп. Иахьагьы аԥсра иаҿуп. Иаҭахуп, ҳрыцхраароуп. Иҳадаҳкыло азакәан ишьақәнарӷәӷәоит Аԥсны аџьабаа збаз, иеибашьыз аветеран изинқәа аиҿкааратә, афинанстә, економикатә шьаҭа. Уи адагьы, Аԥсны аветеранцәа рџьабаа пату ақәҵан, ҳаҭыр ақәҵаны, иахәҭоу аҭыԥ аанкыланы, аԥсуа ҭоурых аҿы иҟазарц, иазгәаҭазарц. Ашәарҭадаратә комитет алахәылаҩцәа зныкымкәа, ҩынтәымкәа, хынтәымкәа имҩаԥаҳгеит аилатәара, иадаҳулеит аус ишахәҭаз. Ацхыраара ӷәӷәа адырбалеит азакәан аус адулараан аветерантә организациақәа, аруаа, амҵахара, даараӡа иҭабуп ҳәа расҳәоит. Уи адагьы егьырҭ аструктурақәа. Ари азакәан анҳадаҳкыла нахыс, нас шьҭа ҳалагароуп, уи аганахьала аусура ду мҩаԥгатәуп, избанзар, ишыжәдыруа еиԥш, иҟан азеилыбамкаарақәа иара аибашьра иадҳәало, зны 24 нызқьҩык ҟалеит, зны 25 нызқьҩык ҟалеит, шьоукы-шьоукы хәыҷык ирмариан ироузар ауеит ари аҩыза аҭагылазаашьа, аветеран иаҳасабала ирмариан иоузар ауеит. Гәыԥҩык азакәанԥҵаҩцәа ргәаанагарала, арҵаҩцәеи акультура аусзуҩцәеи уҳәа аибашьраан зџьабаа азакәанла џьаргьы иарбам, ирызхьаԥштәуп. Шьапыла, Тҟәарчали, абри Ҭоумышь, Аҭара 60, 70 километр шьапыла иныҟәон, акы ргон, акы ааргон, афатә, ажәтә иаҵан, аха арҭ зегьы араҟа игәаҭаӡам. Ашколқәа ртәы иаҳҳәаӡом, ҳа ҳахь ашкол ааӡамызт, уи сыздырам, иашан иахәаԥшып. Даже иҟоуп абыржәы убри аҩыза, са издыруеит, ауаҩы сиацәажәон, Гәдоуҭа апорт аан даан, Владислав на связь выходил к нему. Он два-три раза на связь с ним выходил. Он даже не имеет ветерана, участника даже не имеет. Много очень упущений. Зҵаара, нас, аиҭакрақәа рзыҳәан иҟан ажәалагалақәа, урҭ ажәалагалақәа ҳадаҳкылт, иара убас ҳара ҳхаҭагьы иҟаҳҵаз ажәалагалақәа ыҟоуп. Убри аҟынтә иахьа абас имеиҵыхӡакәа, сшәыҳәоит, акы еиԥшымкәа иҳадаҳкылап, егьыс ҳазлацәажәо, ашьа зҭиз иоума, ашьа аазхәаз иоума, ма даҽа уск ҟазҵаз иоума, уи, нас, аиҭакрақәа еиҭаимҩаԥаҳгартә еиԥш азин ҳамоуп, ҳнапаҿы иҟоуп. Азакәанԥҵаҩцәа 2022 шықәсазтәи Аԥсны Ареспубликатә биуџьет анагӡаразы азакәан апроект иахәаԥшны ирыдыркылеит. Уи инақәыршәаны ахашәала 10 миллиардки 600 миллиони инареиҳаны иартәоит, ахарџь 10 миллиардки 400 миллиони инареиҳаны. Апрофицит 215 миллион мааҭ инацны иҟоуп. Адепутатцәа аԥсадгьыл ахь ахынҳәразы аҳәынҭқарратә еилакы афонд 2022 шықәсазтәи абиуџьет анагӡашьазы 15 иазыӡырҩны ирыдыркылеит. Ҵыԥхтәи ашықәс ииасыз 211 миллион аизгатә ҟалеит, аҭныхга аганахьала 165 миллион, иазгәаҭан 209 миллион, аха еиуеиԥшым, нас, аҭагылазаашьақәа ирыхҟьаны егьина, инаҳамгӡақәаз апроектқәа сынтәахьы ииаҳгеит, убри аганахьала иҵегьы, нас, ҳбиуџьетгьы иацлоит, сынтәагьы ҳазԥшуп 239 миллион, ҳгәы иаанагоит убригьы алшара ҳауп ҳәа. Азакәанқәа абри иҟаҵаз, 1994 шықәсазы ирыдыркылаз, убригьы азгәаҭара, аԥсахра, арепатриациа афондгьы, абри зегьы ҳусура аганахьалагьы зҿлымҳара ҟаҵаны, аиҭашьақәыргылара, аиҭаԥсахрақәа аманы, зегь рыла убас 2024 шықәса ҳҭаларатә аҭагылазаашьа ҟаҳҵаратәы ҳәа аҳәарагьы сымоуп. Риҵатәи апарки Афон Ҿыцтәи аҳаԥи рҟынтәи билеҭ цыԥхьаӡа 50 мааҭ ахыхны, Очамчыратәи, Тҟәарчалтәи араионқәа рбиуџьетқәа рахь ирышьҭларц азакәан рыдыркылеит. Уи аус аулоит ҳазҭоу ашықәс нҵәаанӡа. Сара сгәы иаанагоит, иара зынӡа ахаҭа ииашаӡам, иара Гәдоуҭа азоума, Очамчыроума, ииашаӡам уи аҩыза аҟаҵара. Аҳәынҭқар иаҳа идыруеит аԥара ахьышьҭоу, абри адотациа анаҟарҵо иахьырышьҭоу. Сара сгәы иаанагоит, Тҟәарчал азкны азакәан ҟаҵатәуп ҳәа ҳаҳәынҭқарраҿы, избанзар уаҵәы ҳара ҳазҭагылоу аамҭа ҳаздырӡом ҳахьнанаго. Уаҵәы иацы иҟаз еиԥш еиҭах Тҟәарчал ҳҭаххоит. Убри аамҭа ҟалар, ҳара ҳхьысҳаны ҳнымхароуп. Ақалақь шьҭыхтәуп, ари аԥарала иузышьҭыхӡом ақалақь. Уажәы абри иаҳҳәо шықәсыкала иҟаҳҵозаргьы, иара ԥсахтәуп, шықәсыкала иҟауҵозаргьы. Са сазыразуп, иаҳҳәап, шықәсыкала ҳадаҳкыларц, аха усҟан иԥсахтәуп. Рыбжьарҭеит амилаҭтә парк Кәыдрытәи аиҩхаа 16 000 гектар рыла аиҵатәразы, убасгьы адгьыл категориак аҟынтәи даҽа категориак ахь аиагаразы азҵаарақәа рыдыркылеит. Амра Зарандиаԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ҩтәыла уаҩрак азы аиқәшаҳаҭра, ари Урыстәылеи ҳареи ҳаиашьаратә еизыҟазаашьақәа рыҩаӡара шьақәнарӷәӷәоит. Абас ахҳәаа азыҟаиҵеит Аԥсны адәныҟа аполитикатә усбарҭа аиҳабы Инал Арӡынба ари азҵаара далацәажәо. Иара излазгәеиҭаз ала, иаарласны Урыстәыла Ахада Владимир Путин аусԥҟа инапаҵаҩраны дыҟоуп Аԥсны ауааԥсыра Урыстәыла атәылауаҩра иаармарианы рыҭаразы. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа инапы зҵеиҩыз аусԥҟала Аԥсни Ҟарачы-Черкесктәи Ареспубликеи рмассатә информациатә хыҵхырҭақәа русеицураҿы ллагалазы Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара ланашьоуп агазеҭ «Абазашҭа» аредактор Фардаус Кулава. Абылтәы ахәԥса шьҭыҵит. Ҳредакциа иамоу адырраҭарала, еиҳараӡакгьы изыхҟьо аихамҩа аусурақәа рус иахьацлаз ауп. Аԥсны аԥсшьара амҽхак анарҭбаауа, абылтәы мҩанызго адәыӷбақәа аԥшра рықәшәоит мчыбжьыла. Иахьазы асоциалтә ҳақәа рҿы ирацәаны излацәажәоз атема ҭылҵаауан Фатима Гергиаԥҳа. Амашьына ԥсҟы зку ауаҩы есыҽны абылтәы ҭеиҭәароуп. Жәаҳәарада, мааҭк иадамхаргьы уи ахәԥса ианацлалак аныра инамҭар залшом. Абар, мчыбжьык иреиҳауп Аԥсны абылтәы ҭирҭақәа рҿы уи ахәԥса иацлеижьҭеи. Ауааԥсыра ракәзар, ари афакт агәаҽанызаара рызцәырнагоит, аха ргәы карыжьӡом. Ирҳәоит ҩаԥхьа иҟаз ахәқәа рахь ихынҳәып ҳәа ишгәыӷуа. Это не очень, конечно, приятно. Буквально недавно было 44, а буквально вот день, два, три, и прям как на дрожжах цены растут. Что делать? Не знаю. Ну, несколько дней, как на 4 рубля подорожало. Ну что делать, везде подорожало. Конечно, ощутимо. Для каждого ощутимо. 2 рубля где-то добавил, где-то 3 рубля добавил. У всех по-разному. Ну, здесь на рубль дешевле. Конечно, хотелось бы дешевле, но что делать? Ездить никто не перестанет от этого. Ақалақь аҿы иҟоу абылтәы ҭирҭақәа зегьы ҳрылсны иаҳбеит, иуҳәар алшоит ахәқәа зехьынџьара еиԥшым ҳәа. 92-тәи абылтәы ахә иҟоуп мааҭк иахьеиҳау, иҟоуп иахьеиҵом. Аҵыхәтәантәи амшқәа рзыҳәан абылтәы иацлеит Аԥсынра, избан акәзар, Урыстәыла иацлеит азыҳәан ахәқәа. 92-тәи абылтәы 4 мааҭк иацлеит, 95-тәи абылтәы мааҭк иацлеит. Убри анатә, ҳарҭ ишыжәбаз ала, зегь рашьҭахь ауп ахәқәа инрыцаҳҵаз. Ҳаԥшит кыраамҭа, аха иамуӡеит, избан акәзар, ҳарҭ ихаҳгоз абиржа аҟынтәи убрагьы ахәқәа ацырҵар акәхеит. Иахьатәи аамҭазы Аԥсны аус руеит абылтәы наплак дуқәа ԥшьба, урҭ рахьтә акы ҳәынҭқарратәуп. Аԥсны иҭаргало абылтәы зегьы Урыстәылантәи ауп ишаауа, уаҟа ахәԥса анышьҭырхлак, араҟагьы иацырҵар акәхоит. Аԥхын абылтәы мҩанызго авагонқәа знысуа аихамҩақәа рҿы мызкы агәаран шьақәгылозҭгьы, уажәы ус еиԥшҵәҟьа аҭагылазаашьа ыҟаӡам, рҳәоит аекономика аминистрраҿы. Уи иабзоурахеит мшаԥымзазы имҩаԥгаз аиҿцәажәарақәа. В этом году ситуация намного лучше, и таких задержек, как было раньше, мы не ожидаем. Иара аҭагылазаашьа уи ҵыԥхгьы ус иҟан, ҳара есымша иаҳҳәо, еиҭаҳҳәо, хәыҷык шьҭа ҳхахьы иааҳгалароуп, Аԥсны абылтәы ҳара ишааҳамҵо, Аԥсны иаҳҭиуа абылтәы Урыстәылантәи ишааҳго, ҳара ҳусура зегьы Урыстәыла ишадҳәалоу, абри шьҭа хәыҷык еилаҳкаароуп. Абылтәы сара саҟара Аԥсны аӡәгьы иҭахымзаалап абыржәы ахә марианы аҭира. Аха иара ус изыҟалаӡом. Вот, зегь зыхҟьо, абри аԥхын акызаҵәык Анцәа дҳаман, Анцәа идагьы, нас ҳаргьы хәыҷык ҳнапқәа ҳҟьазар ҟалап, иахьа абылтәы аиԥҟьара зыҟам, нас хәыҷык ҳҽазыҟаҳҵеит. Уажә са сҿы анефтебазаҿы, нас ҳара Иран Абхазиа ҳәа иҟоуп, дареи ҳареи еиқәшаҳаҭра ҳамоуп. Урҭ иаҳзааргоит, нас ҳара заказ ҟаҳҵоит, убырҭ иаҳзааргоит, убырҭ рҟынтәи ауп ҳара ишаҳго. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә былтәы еилахәыра аиҳабы Рамаз Џьапуа иҳәоит, иахьазы абылтәы азымхара апроблема шыҟам, иара ахәԥсагьы уаҳа иацлап ҳәа агәаанагара шимам. Ҳара агаз ааҳгон еихамҩала, ахә иаҳа имаҷын, абензин ааҳгон еихамҩала, ахә иаҳа имаҷын, иахьа уи аҩыза алшара ҳара иҳамаӡам. Сара иахьынӡаздыруа уи аҩыза алшара ицәгьоуп аагара, уи аӡәгьы гәыбӷан иҭара аҭахӡам, иара егьырҭ, нас акоммерциатә наплакқәа ами, абензин иаҿу, Азидоума, Алханоума, убырҭгьы дара рҽазыҟаҵеит, урҭ дара рзаправкақәа рымоуп, ҳәарада, рзаправкақәа рҿы абензин рыгӡам. Дара авагонқәа рҭагалара цәгьоуп. Арҭ Роснефть, иахьа адунеи зегьы зырхыџхыџуа Роснефть ауп, Роснефть аӡәгьы дизацлабӡом, Роснефть ирымоу ахә, абрахь Аԥсныҟа ишҭаргало, аӡәгьы иара изҭагалаӡом, аӡәгьы ихы имжьаат, ирҭахызар ахә иацырҵоит, ирҭахызар ахә иагдырхоит, избанзар дара ртәоуп, дара рбылтәоуп. Рымҩагьы, рвагонқәагьы дара иаҳа рымчра ирымоу иахҟьаны, иаҳа ус убыс иҟалоит. Убри ауп абри есыԥхны абри зыҟало. Аԥышәа ишаҳнарбахьоу ала, ҳтәылаҟны абылтәы ахәԥса ашьҭыҵра аамҭалатәуп. Аԥхынтәи асезон анхыркәшахалак ашьҭахь аҭагылазаашьа ҭышәынтәалахоит рҳәоит уи знапы алаку. Фатима Гергиаԥҳа, Алықьса Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. 30 шықәса раԥхьа Аҟәа араион Каман ақырҭқәа ирымпыҵхын. Уи иазеиҿкааз ажәылара иалахәын Ешыра Афонтәи абаталион. Иара убасгьы ари ажәылараҿы иҟан Брыԥшь, Лыхны, Аҷандара, Очамчыра араион рҟынтәи аԥсадгьыл ахьчаҩцәа. Ԥхынгәымза 5 рзы Каман ақыҭан иҭахаз рҩызцәа ргәаладыршәеит аветеранцәа. Ажәабжь ациҵоит Даур Инаԥшьба. Аполитикатәи арратәи стратег Владислав Арӡынба ибзианы еиликаауан Аҟәа араион Каман ақыҭа ахы ақәиҭтәра ҵакыс иамаз. Убри азоуп аибашьцәа адҵа зриҭаз уи агаразы. Ари аус акырӡа ишуадаҩызгьы, аибашьцәа ирылшеит акомандаҟаҵаҩ хада иажәа анагӡара. Ԥхынгәымза 5 рыҽны Камантәи иԥшьоу аӡахықәан игылоу иҭахаз аибашьцәа рбаҟа амҵан ашәҭқәа шьҭарҵеит Аҟәа араиони Аԥсны атәылахьчара аминистрреи рнапхгара рхаҭарнакцәа, аибашьра аветеранцәа, аԥсадгьыл ахьчара зхы ақәызҵаз рҭынхацәа, ашкол хәыҷқәа. 1993 шықәса аԥхынгәымзазы акырӡа иуадаҩын Каман ақыҭа агара. Убас шакәызгьы, аԥсуа еибашьцәа ақырҭқәа ахымца шрыжәырҵозгьы, ахәы ҳаракыра илбааны Гәымсҭа аӡиас арра рылшеит. Астратегиа зҵаара аанызкылоз убарҭ аҭыԥқәа игамыз рацәан. Убри азыҳәан хәыҷык аманшәалара шацымызгьы еилаҳкаауан, абра абас хаха ужәыланы абри ақыҭа аҭарцәра. Убас ишыҟазгьы, сара даара аԥсҭбарақәа ҟалеит, аҷкәынцәа хазынақәа ҳашьҭахеит, аха убри ҳаргьы еилаҳкаауан, убас ада ԥсыхәа шамамыз, ҽакала иуҳәозар, ашьа камҭәакәа ари аҭыԥ аҭарцәра хәыҷык ишыманшәаламхоз ҳазегьы иаҳдыруан. Ҳаҷкәынцәа ирылдыршеит абри аҩыза ахаҵара аарԥшра. Адесант рықәыртәара, рынашьҭра Тамшь инаҩсуа Абикамантәи аҭарцәра, убас ҳара ҳаибашьраҿы аиааира азыҳәан иҟалеит ҳәа сара исыԥхьаӡоит. Ҳара ҳротаҿы еиҳабыс дҳацын Смыр Алик Кьазым-иԥа. Аротаҿы иҟан авзводқәа, авзводқәа ыҟан, иаҳа аԥыжәара змаз авзвод ҳәа, нас хәыҷык аԥхьагылаҩцәа ҳәа иҟан, уи ашьҭахь игылоу, уи ашьҭахь игылоу, ус авзводқәа еикәшаны иҟан. Раԥхьаӡа иргыланы абра иҭалаз иреиуоуп разведрота. Уи командаҟаҵаҩыс дыҟан, еиҳабыс даман Миканба Мазик. Игруппа аҷкәынцәа ирылшоз ҟарҵеит абри акаман аҭарцәаҿы, разведгруппа, нас азҵаарақәа аԥхьа игылаз зегь нарыгӡеит ҳәа са сгәы иаанагоит. Уи аамышьҭахь иҭалеит Афганистан аибашьра ихаигахьан Џьынџьолиа Едик Рафик-иԥа, убри убас иара икоманда аҷкәынцәа аахагьы ӷәӷәаны ироут, иашаҵәҟьаны, аԥсҭбарақәагьы ӷәӷәаны иҟалеит. Рауль Қреи ивзвод, уи аамышьҭахь нас Гәынба Виталик ивзвод, абас Афонаа зегьы, нас, сара зегьы рыӡбахә сзымҳәар ҟалоит, ара Аҷандара аҷкәынцәа даҽа группакны иҟан, исызҳәаз еиԥш, Ешыраа даҽа группакны иҟан. Даара афырхаҵара аадырԥшит ҳәа сгәы иаанагоит, иахьа уажәраанӡагьы убри аганахьала иҭырҳәцааны, шәҟәык, ҭоурыхк ианызар, хьыӡҳәала, хьыӡҳәала абарҭ иҟарҵаз ҳәа, са сгәы иаанагоит, ҳҿар ааӡоит. Каман ақыҭа аԥсуаа ианыргоз аҽны ашоура акыр ибааԥсын. Аҟәантәи, Шрома ақыҭантәи ақырҭқәа ахара ахы назго абзырбзанқәа рыла иреихсуан амҩадуқәеи амҩахәасҭақәеи. Уи акыр иаруадаҩуан аԥсуаа ԥхьаҟа рцара. Асааҭ 5 реиԥш инҭыншаанӡа Каман ажәылара ҟаҳҵеит. Аԥхьа иҭалт Афонаа рыҷкәынцәа, Афонаа ррота, нас ахԥатәи арота Ешыра, нас сара стәқәа. 17-ҩык аҷкәынцәа ҳацәҭахеит. Ара снариадла акагьы ахәра, аԥсра аӡәгьы имоуӡеит. Ара бџьарла, гранатала иҭахаз роуп аҷкәынцәа. Х-сааҭк инеиҳаны абра аибашьра цон. Абри Каман анҭаҳарцәа аамышьҭахь, аԥшьбатәи амш ишсгәалашәо, Шромаҟа ҳцеит. Абра аӷа аӡәы дытҟәаны дыҟан, убри ҩ-баталионк Дәрыԥшьаа Ҟәланырхәа Шьаратын и Черекбаев Виталик ибаталион Пицунски ихынӡа сгәалашәо, ахҩык ашьапы иаҵганы, аӡы ирганы, Шрома ацентр ааигәарахь инеигеит. Ҳарҭгьы абрыстәи Каман ауа наступление ҟаҳҵеит Шромаҟа. Уи аамышьҭахь хымшҟа ҳаԥсы ҳдыршьеит, ахҩык аҭарцәрахьы ҳаихеит. Ахҩык ҳахиеит, убра хәымш инареиҳаны апозициа ҳкын, позиционные бои были. Убрагьы иқәҳцеит ақырҭқәа. Убра иҳацәҭахеит 38-ҩык аҷкәынцәа, ахҩык, 17-ҩык абри ҳацәҭахеит. Каман, Шрома ахҩык 67-ҩык ахацәа ҳацәҭахеит. Зыԥсы ҭаны иеиқәхаз аибашьцәа иргәаладыршәон 30 шықәса раԥхьатәи аибашьратә хҭысқәа ари аҭыԥ аҟны рцашьа. Абра ҳанылбаауаз, нас, аҽны шьымҭан амш цәгьан, цәгьала аибашьра уҟәыцеит, 7-8 сааҭ, даара акыраамҭагьы иадхалт, ҳарӷәӷәарҭа цәгьала иӷәӷәаны итәан дара. Абра аҷкәынцәа рацәаны иҳацәҭахеит. Ҳарҭ ҳавзвод аҿы амацара ԥшьҩык-хәҩык абра аҷкәынцәа ҳацәҭахеит, ихәыз аламҵакәаны. Аиҳарак абри еидызкылоз дара Афонаа, Ешыра, Шацкәараа роуп. Ҳаҷандараагьы 15-ҩык, 18-ҩык ҳаҟан, Лыхнаа рыҷкәынцәа ыҟан, Дәрыԥшьаагьы аҷкәынцәа ыҟан, абра Џьынџьолиа Маврик, абри иӡбахә ргәы иалоуп, ҷкәына бзиоуп, хаҵа бзиоуп, убригьы абра аӡәыбжьатәуп ҳәа сауп, абригьы абра дҳацын. Абас иалаԥсақәаз ааилаԥсаны ҳаҟан, ҳа зегь ҳамч еибыҭаны абри адгьыл ҵас хәыҷы даара ҳарӷәӷәарҭа ӷәӷәа рыман, абри анаҳга аамышьҭахьоуп са ихынӡаздыруа аибашьра аиааира ҳәа хыҵхыз абри Каман ауп. Ԥхынгәымзазтәи Камантәи ажәылара аан раԥхьа игылан ицоз аибашьцәа ирыцын амедицинатә еиҳәшьцәа. ахәра зауаз, иахьынӡазалшоз рыԥсы аиқәырхара знапы ианыз. Двухречье инаркны ирыцыз ҳауп баталион, Аиҳабыра афонтәи абаталион ҳацын, ҳалбааит. Абраҟа ирацәаны иҭахеит аҷкәынцәа, ахәрақәа зауз рацәоуп, рызегьы аӡәаӡәала исгәаламшәаргьы ҟалоит, уажәы аӡәык-ҩыџьак, уажәы минуҭ азыҳәаны. Абра ҳахьтәақәоу аҭыԥқәа рҿы иҭахаз Барзениа ҷкәын, Дбар ҷкәын, Кәарацхелиа, абна даалҵны, Аслан дхысны, автомат кны дрылахысит. Убысҟан Масик Царгәыш ҳәа Аҷандаратәи ҳаҷкәын игәдеибгаз ҷкәынан рыцҳа, уигьы дҳацәҭахеит, 1988 шықәсазы Гал. Диҵамхаӡакәаны ҳәа ҳәызба илҵын дишьит. Зегьы зхысҳәаауа убарҭ агәалашәарақәа абас сцәанырра, убри аемоциақәа рацәоуп, са сеиԥш зегьы убас ауп ишыҟоу иахьа. Абаталион аҿынтәгьы рацәаӡаны иҭахеит Антипа Шамба, Ҭырқьба ҷкәынцәа, Алекс Мыр ихаҭагьы дхәын. Ҳазегьы ацхыраара ҳаибаҭон, ҳаицын. Сҩызцәа рыӡбахә сҳәар сҭахуп, Џьапуа ԥҳа Шьазина, аибашьра аналага инаркны иҳаицын, ҳбаталион аҿынтә фҩыкны инеиҳангьы ҳаҟан, амедеҳәшьцәа. Света Ераиа рыцҳа Горкиа урҭ рыԥсҭазаара иалҵхьеит, Џьапуа ԥҳа Шьазинеи сареи, Мака Џьениеи Саида Гулиеи, Зина Қаҩԥҳаи Ламара Чамагәуԥҳаи, убарҭ зегьы даара Ешыратәи абаталион иалахәын, зегьы џьабаа иаҳбеит, еицаҳбеит. Каман ахырхарҭа, ахырӷәӷәарҭаҿы абра аҩны гылан, иԥшьоу аҭыԥ ҳәа ҳахьашьҭоу, еснагь иахьхаҳҭәало, ҳҩызцәа иҭахаз ахьаҳгәалаҳаршәо. Абраҟа зааигәарақәа иахьабалак аҷкәын аҩнқәа шәгәалашәоит, уажә иҟақәаӡам дара. Абас зегьы ҳрышьцылеит акәымзар, усҟан иҭахаз, ҳахьтәаз, ҳахьгылаз ааӡамызт. Ҳрываиангьы ҳаԥсы ҳшьон аԥсцәа. Абас иҟан, ахәцәа рацәан, ашьа, алаӷырӡ, агәыхь, даара иҳазцәырнагаз ҳзалҵуамызт аибашьра ашьҭахьгьы. Аибашьра аветеранцәа реиԥылараҿы иргәаладыршәоз рацәан. Ирҳәон, аԥсра иацәымшәаӡакәа аӷа ихымца ишаҿалоз, аиааира амш ааигәартәырц азы. Иахьа абра зхы ақәызҵаз хашҭра Анцәа иримҭааит, рыԥсы ҳмырԥхашьааит. Излауа ала, ргәы иҭаз нагӡаны аԥсадгьыл ӷьацаны ишьақәгылт ҳәа ҳәаратәы Анцәа иҳәааит. Еибганы иахьа иҳамоу ишәыхәҭоу ҳдырааит. Абри агәамҵрақәа ишәымоу, абри маҷхо шәыԥсҭазаараҿы иҵегь агәырӷьарақәа жәбо абри аҩыза аамҭа Анцәа шәҭиргыла. Аибашьцәа акомандтәи рбаҟа аҿаԥхьа афырхаҵара иазкыз ажәеинраалақәа ирыԥхьеит Аҟәа араион абжьаратә школқәа рҵаҩцәа. Даур Инаԥшьба, Нарсоу Ҵулукиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Москва имҩаԥысит Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр Роберт Киутеи Урыстәыла аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр ихаҭыԥуаҩ Игор Зубови русутә еиԥылара. Азҵаарақәа жәпакы ирылацәажәеит. Азеиԥш информациа акоординациатә центр ахыбра Аҟәа аргылара, ацәгьоуреи изакәанымкәа анаркотикатә маҭәашьарқәа рыларҵәара рҿагылара, азинхьчаратә усбарҭақәа рҿынтә зҽызҵәахуа рыԥшаара, иара убас аԥсшьаратә сезон аамҭазы Урыстәылатәи атуристцәа ашәарҭадара рзаԥҵара. Москва рыҟазаара иалагӡаны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аделегациа Москва аиҳабыратә амҩатә ныҟәаразы ацентр иаҭааит. Ари аусбарҭаҿоуп иахьымҩаԥысуа Москва ақалақь аинтеллектуалтә транспорттә система напхгараҭара. Ари ацентр аусура еиҿкаауп 2011 шықәса раахыс, аусурагьы лыҵшәа бзиа амоуп. Гәылрыԥшь араион Каци қыҭан ацҳа ҿыц хҵаны ахархәарахь ирыҭоуп. Ари ацҳа ақыҭа ауааԥсыра реидкылара адагьы аҵак ду амоуп. Абри атәы ҳзеиҭалҳәоит ҳкорреспондент Сариа Кәарцхиаԥҳа. Гәылрыԥшь араион Каци қыҭ ацҳа ҿыц дыргылеит. Аԥсны аҟәарахьчара анџьныр хада Иури Воробиов иажәақәа рыла, ԥасатәи ацҳа аҭбаара иалнаршомызт амашьына дуқәа рықәсра. Убри аҟнытә атехника аӡы иҭысыр акәын. Здесь были водопропускные кольца, которые, ну, недостаточно пропускали через себя воду. Потом его отремонтировали, доложили сверху мостовые плиты, расширили, но всё равно не хватало, чтобы весь поток воды проходил сквозь него. Поэтому было принято решение полностью поставить мост с пролётом 12 метров. Ну, демонтированы старые конструкции бетонные. Одна была опора, и вот эти кольца водопропускные. убрали мостовые плиты, были установлены новые опоры на свайном основании, потом сами опоры сборные, сборно-монолитные, также установили балки 60-е 12-метровые, и на них настил бетонный 20 сантиметров толщиной, 5 метров шириной. Уажәшьҭа ацҳа ҿыц ихырҵаз иалнаршоит амашьына дуқәа рықәсра. Иара убас ари ацҳала агәамеизакырҭа ашҟа ԥынгылада анеира алнаршоит. Ари агәамсам еизгарҭа ҭыԥ аргылара иалагеит 2021 шықәсазы. Идырмазеит агәамсам ахьҭарыԥсо ажрақәа. Иахьазы 2000 гектар инареиҳаны аҭыԥ мазеины ишьҭоуп. Иааидкыланы ахархәарахь ирыҭоуп 36 гектар инарзынаԥшуа адгьыл, иара зегь хәҭа-хәҭала ахархәара азухоит. Ақыҭа ахада Ҳаџьараҭ Аҳашба иажәақәа рыла, Кацықыҭ аҩганк инхо ауааԥсыра еибаркны измоу ацҳа аргылара хҭыс дууп. Ахаҭабзиарагь ҽеиӡамызт, нас, асовет ҳәынҭқарра анааз иҟарҵаз акәын, аӡы, нас, ара есымша иаҵачуан, изҭаӡомызт, ара инхо акәша-мыкәша ирыҵалон, убри азыҳәан, нас, аҳәынҭқарра рыбзоурала ирыӡбан абри ацҳа ижәбо иахьа, нас, идырҭбааит. Иара убасгьы ара, нас, хыхь ишыжәдыруа еиԥш, амусор аус ахьадур аадыртыз ргәы иҭоуп, убри азыҳәан амашьына дуқәа рзыҳәан ара имҩасны ицартә еиԥш идырҭбаан иҟарҵеит. Ари ацҳа рхы иадырхәоит ақыҭа Маршан ихәы ҳәа, нас, хыхь иоуп, ауаа нхоит, урҭ, нас, рхы иадырхәартә еиԥш авозможностьқәагьы ҟалан иҟоуп. Еиҭашьақәдыргылаанӡа аус амуӡози, амашьына ықәсыртә иҟазма иара? Амашьына ақәсыртә иҟан, аха абжа ацҳа ҭаԥҽын, амашьына дуқәа зықәсӡомызт, ишыжәбо ала, ашәарҭара ацын. Ашәарҭара ацын, нахьынтәи аӡы ирсны аҩада ихалон амашьына дуқәа. Амашьына хәыҷқәа ақәсыртә еиԥш, нас, аҭагылазаашьақәа аан. Ус аӡы хыҵуан, усума, амшцәгьақәа? Аӡы амшцәгьақәа аныҟа, ари, нас, Кәыдырхәыҷы ҳәа изышьҭоуп, уи, нас, ара ишыжәбо еиԥш аканал иҭалан абрахьынтәи иааны ара ихыҵны Алада инхо ақыҭа Допиқыҭ, Кациқыҭ апроблемақәа рызцәырнагон. Ари ацҳа аргыларазы ареспубликатә биуџьет аҟынтәи иазоужьын 10 миллионк рҟынӡа аԥара. Аусурақәа цон лаҵарамза инаркны рашәарамзанӡа. Сариа Кәарцхьеиԥҳа, Лаура Қаԥшьԥҳа, Саида Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ҩышықәса ҵуеит Цандрыԥшь аҳабла анагәыҳалалратә центр «Ҳаицуп» аус ауеижьҭеи. Ацхыраара рынаҭоит зылшарақәа ԥку ауааԥсыра. Ацентр аусушьеи ахықәкы ирызку анҵамҭа азнархиеит Гагратәи ателехәаԥшра. Амикроцефалиа ачымазара зцәа иалоу Андреи хәыҷы ацхырааразы агәыҳалалратә центр «Мы вместе» ахь дныҟәоижьҭеи ҩышықәса ҵуеит. Агәабзиаратә дәырҵәыразы аҽазыҟаҵарақәа амҩаԥгара бзиа ибоит амузыка дазыӡырҩуа, ас еиԥш алҵшәа ааирԥшразы идбалан шықәсылатәи аџьабаа. Иахьазы Андреи иҟаиҵоит еиуеиԥшым аҽаршьцыларақәа, урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп зынӡа ицәыуадаҩызгьы. Давай. Молодец. Ложимся обратно. Ложимся обратно. Вот так. Руки назад сделай за голову. Вот так руки назад сделай. Молодец. Поднимайся сюда. Давай. Вот так. Два. Умница. Ложись. Ложись. Хорошо. Пошли. Раз. Молодец. Ложимся. Хорошо. Пошли. Три. Давай. Ух ты, молодец. Ноги ровно ставим, ручки вперёд и садимся ровно. Раз, сел до конца. Молодец. Встань ровно. Встань ровно сперва. Молодец. Ацхырааразы агәыҳалалратә центр «Мы вместе» Цандрыԥшь аҳабла аусура иалагеит ҩышықәса раԥхьа. Ас еиԥш ацентр Гагра араион аҟны аԥҵара лыбзоуроуп иара анапхгаҩы Милана Аџьԥҳа. Уаанӡа зылшарақәа ԥку ахәыҷқәа ареабилитациа рахысразы Аҟәа ақалақь ицар акәын, мамзаргьы Аԥсны анҭыҵ. Ацентр аартра алыршахеит Милана Аџьԥҳа Европатәи ахеилаки Аԥсны аҵакыра адгьыл аҿиаразы еиду амилаҭқәа реилазаара имҩаԥыргоз аконкурс аҟны дызиааиз агрант иабзоураны. Иара убас ари аус аҟны ацхыраара адырԥшит Аҟәатәи ареабилитациатә центри ассоциациа «Инвасодействие» русзуҩцәагьы. Ацентр ахыбра хәыда-ԥсада иазоунажьит Цандрыԥшь аҳабла ахадара. Араҟа аус руеит аԥсихологцәа, адефектологцәа, ареабилитологцәа, амассажҟаҵаҩцәа. Дара хәҷыцыԥхьаӡа хаҭала аус рыдырулоит. Курск амҩаԥгара азԥхьагәаҭоуп мызкы инаркны хымз рҟынӡа. Иахьазы араҟа ареабилитациа ихысуеит 80-ҩык Гагра араион иаҵанакуа ауааԥсыра. Иазгәаҭатәуп ацентр ишамоу ахатәы машьына. Уи иабзоураны апациентцәа араион еиуеиԥшым акәакьқәа рахь инарга-ааргартә алшара ыҟоуп. Ахәшәтәратә мҩарҵәыразы акабинет мчыбжьык ахь ԥшьынтә аус ауеит. Ареабилитологцәа Ахра Чкәани Ислам Магомедови Аҟәантәи иаауеит. Дара рааԥсара алҵшәақәа убаратәа иҟоуп, аха уи азы иаҭахуп мызлатәи, иара убас шықәсылатәи аҽазыҟаҵарақәа. Ҳпациентцәа аус рыдаҳулоит ԥшьымш, пациентцәа, нас, ДЦП ҳәа зхырҳәаауа ачымазара инаркны, нас, ачымазара рацәоуп иҟоу, аус зыдаҳуло ахәыҷқәа, нас, лыҵшәа бзиақәа ҳбоит, нас уигьы аамҭа аҭахуп, аамҭа маҷӡам, нас аус рыдаҳуло, нас аамҭагьы иаҳнарбоит, нас шықәсыла, мзыла аус рыдаҳулоит, нас алыҵшәа бзиа алҵырц азыҳәан, хымԥада, аҭаацәагьы аус рыдаҳулоит, џьоукы зынӡа ҳҩызцәа реиԥш абас ҳаизаҟалоит, избанзар, ари аҩыза ахәыҷқәа иахьрымоу нас еилкаарагьы рыҭатәуп, ачҳара рымазароуп, урҭгьы даара иӷәӷәоу ауаа роуп ҳәа рзысыԥхьаӡоит. Ацентр аусзуҩцәа ареабилитациа анаҩс имҩаԥыргоит зылшарақәа ԥку ахәыҷқәеи адуцәеи ацхыраара рыҭаразы аусмҩаԥгатәқәа. Рхы рыладырхәоит еиуеиԥшым афорумқәа. Убас ааигәа иҟан Нхыҵ Уаԥстәыла имҩаԥысуаз Урыстәыла зегьтәи аинклиузивтә ҵарадырратә форум аҟны. Уаҟа дара аԥхьахә ҭыԥқәа ҩба ирыԥсахеит. Ацентр аихьӡарақәа шамоугьы, иҟоуп аусураҿы ирԥыло имаҷымкәан ауадаҩрақәагьы. Убас аспециалистцәа улафахәы рызшәаразы есышықәса грант иаиааироуп. Иара убас ирызхаӡом ацхыраара рызҭо аволонтиорцәа. Милана Џьыԥҳа лажәақәа рыла, ԥхьаҟа ргәы иҭоуп ацентр аҽарҭбаареи русураҿы ицхыраагӡоу амаругақәа раахәареи. Ацхыраара азгәыҳалалратә центр «Мы вместе» хымԥадатәиуп ҳараион азы. Зылшарақәа ԥку ауаа раҟа ареабилитациа иахысуеит хәыда-ԥсада. Дара рахьтә иҟоуп ҩышықәса ирылагӡаны алҵшәа бзиақәа аазырԥшыз. Милана Аџьба лыбзоурала ҳара иҳамоуп абри изы аҭагылазаашьа. Ҳаблаҿы сыхәыҷи сареи ҳныҟәоит, ареабилитациа ҳахысуеит, иаҳгәаԥхо цәгьалаҵәҟьа ареабилитологцәа. Аҭаацәара ирабжьазго рхы иадырхәарц абри аҩыза ацентр. Избанзар, ари изы аҭагылазаашьа есқьынагьы ҳамаӡамызт. Ари изы аҭагылазаашьа ҩышықәса ҵуеит, ари ареабилитационный центр араҵәҟьа иаадыртижьҭеи, зегьы ирзымдыруазаргьы ҟалап, шәааила игәашәҭо, ишышәгәаԥхо, ишышәнаало агәра шәсыргоит. Ацентр аиҳабы Милана Аџьыԥҳа лхаҭа лылшарақәа ԥкуп. Лара ДЦП ачымазара шлымоугьы, иаалырԥшуа агәрагара иабзоураны иҷыдоу ахәыҷқәа рҭаацәа рнапқәа иурыжьӡом. Рыхшареи дареи шьаҿа-шьаҿала есыҽны ауадаҩрақәа ириааиуеит. Уажәы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауала, аԥхынгәымза 6 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа маҷк амш шәшьуеит, ақәа леиӡом. Уахынла 17–22, ҽынла 26–31 градус ишоурахоит. Амшын аӡы аҟәандара 24 градус. Аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» абри ала ихыркәшоуп. Шәыҟаз Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы.